Sebelumnya jangan lupa di-like dan subscribe. Tuan ambo Sutan Parpatiah, sungguah pun Tuan surang nan diimbau, di lahia disabuikkan gala, di batin namo nan tapuji, maoh dimintak gadang-gadang ko Tuan. Limbak nan daripado itu, di lahia nak samo mandanga, di batin nak samo taimbau, ujuiknyo kato dipasambahkan iyo kabake Tuan. Kararanggo di batang kapeh, maniti daun silasiah ka pucuak silaronyo, indak bainggo jo babateh, indak basibak jo basisiah, di lingkuang sambah kasadonyo. Sambah tajelo ka nan rapek, salam tatabua ka nan banyak. Bamulo sambah ka ditibokan, sarato salam mangiriangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kain sadun limbaknyo sadun, dibao nak urang ka pitalah. Ampun baribu kali ampun, ampunlah kito kapado Allah. Indak dirangguik-rangguik sajo, tarangguik daun pisang rajo. Indak disabuik-sabuik sajo, sabab lah warih di nan tuo. Dek warih jawek bajawek, pusako turun-tamurun, sapanjang adaik nan bapakai, alah manjadi undang di nan tuo. Adok kapado niniak mamak nan gadang babingkah tanah, kabasaran salingka aua, tuah salingkuang Minangkabau. Suluah bendang alim ulama, ahli aka cadiak pandai. Nan tahu tampaik batanyo, nan pandai tampaik baguru. Bundo kanduang samo di dalam, rang mudo manih bakato. Kapa palito dari ulu, panjangnyo 30 dapo. Dinaiaki Sutan Amirullah cucu Syekh Banda. Kaba curito urang dahulu, antah kok gawa karano lupo, antah kok sasek karano salah. Tolong di Tuan maasak ka nan bana. Adok ka diri badan ambo, alemu alun lai saujuang lidah, pangatahuan alun lai sabarapo. Jikok balayia manapi-napi, ka tangah takuik dek galombang, tagah dek baban lah bamuek, tapaso biduak ambo layiakan. Didayuang jo iman taguah, diuleh jo randang dapo, niaik nak sampai ka subarang. Nyampang kok karam ambo Tuan, tolong silami, kok anyuik tolong pintehi, singkek tolong diuleh, kok kurang tolong ditukuak. Manyo Tuan, nan bak pituah Tuan juo, ulamo mudiak ka ulu, mati disembak ikan tilan, kanailah anak bada balang. Barih pusako nan dahulu, lai babuhua baamalkan, kini manjadi undang-undang. Ukia banamo siriah gadang, siriah gadang, siriah balingka, kuniang tacoreang di atehnyo. Baleh batadah tampan, ulu adat kapalo baso, pangka kato ulu bicaro. Panyingkok peti bunian, pambukak rundiang jo bicaro, balingka jo mupakaik sarato limbago, jadi pusako di alam nangko. Asa ukia di daun tuo, di limo kaum 12 koto, sambilan koto di dalam. Ukia urang budi caniago. Dek pandai tukang maukiakan, jalan pisau lariak balariak, di dalamnyo adaik maha mulia. Bamulo ukia ka dikarang, alam takambang jadi guru. Talatak di muko hadapan, di ateh papan sakapiang, di bawah tingkok di tapi. Nan elok kumari pai, nan bak tangguak lamah bingkai. Lapang jo sampik gawang nan ado, sasuai sajo dinaiakkan. Salampih nan daripado itu, ukia banamo kambang manih, kambang manih bungo nan mulia, timbalan bungo salo manjari, dicaliak gunuang Mahabiru, batangkai badaun labek, balingka baaka Cino, silang bapiuah di salo daun, buah manih satandan labek, mainan bundo simpanan puti. Panyaru dagang di rantau, pananti alek nan datang, indah di dalam maliputi, adat nan nyato bakambangkan, baitu warih di gundam balai janggo. Dek warih jawek bajawek, pusako turun-tamurun, sapanjang adaik nan bapakai. Biasa rundiang dahulu, tigo limbago nan tarjadi. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang. Tasabuik di muluik manih, tapakai di baso baiak, dalam cupak nan piawai, banamo adat sopan santun. Adok ukia di rumah gadang, nan talatak pado pintu, carano kanso urang namokan. Aka barayun pado gonjong, di papan salangko silimpat urang namokan. Jikok dibaco ukia carano kanso, siriah gadang lingka balingka, balingka jo arai pinang, batutuik dalamak kaco, kuniang tacoreang di atehnyo. Pananti Sutan Jolong pulang, sajamba makan mairiangnyo, ukia dikarang tapuak tangkai, pakaian balai nan saruang, pariangan padang panjang, ukia tuo, ukia usali. Jikok dikaji aka barayun, aka barayun namonyo ukia, ukia mariuak jo malambai, piuah bapilin, lamah malayok maimbau manyaru jauah, aka jo budi nan malayok. Alam takambang guru mulia, asa nan dari Agam Biaro, canduang Koto Laweh. Manuang ulu bicaro, dilukih di papan ukia, dipakai di rumah tanggo, mungkin jo patuik jadi ukiran, baitu langgam aka barayun. Jikok disabuik ukia silimpat, silimpat namonyo ukia, lakek bapiuah jo asam puyuah. Abih tenggang jo kalaka, lauik panuah daun malimpah, ukia di muko tiang tapi, panaguah alek jamu datang. ditingkok manambah ragam tando ibarat pado nan ado. Ibarat pado nan ado kayo dikana sarato budi. Dalam bapantang ka ajuakkan dangka nan indak ka sumbarangan. Baa tu nyo lai Tuan, tiang adaik sandi aluan payuang panji marawa basa, bapucuak bulek baurek tunjam. Pucuaknyo cewang ka langik, ureknyo taunjam ka pitu alo. Samulo sumua ka digali, samulo rantiang ka dipatah, pangulu badiri jo adatnyo. Jikok adat nan badiri, indak lakang dek paneh, indak lapuak dek ujan. Jikok dirantang namuahnyo panjang, banyak lekok jo likunyo. Jalan panjang baabih ari, banyak kato baabih maso. Jalan salangkah nan manyampai, kato sabuah nan mahukum. Ma nyo Tuan.